Apa saja dulu dari Bang Mardi masih dipapanjang ka Bapak Bupati atau Bapak Cando, antakan ka gujainyo, supayo labiah kandak panaragaan. Siang Bapak Bupati, malam Bapak Cando, janda samakin di depan, gadis katinggalan, bini urang mambuek tapadayo. Dari Mama Mawardi, lanjut. Lakuik Aldo Kuncoro, gertakan Payuah Maninjau, Aldo. Oh, pesan pertamo dari Pak Ragi, lagu dipapanjang jo, antakan ka gujainyo lagu dari ko, supayo samo labiah kandak panaragaan. Dari Mamak Umpan Rangik Jerombongan, Up, Bang Mawardi. Lanjut, dipapanjang. Maka, Bapak, selamat datang. Up, selamat datang dari Mamak Ayah Badarun, sarato Mak Apai, sarato Taragak Basuo, lagu dipapanjang 10 lai. Ucapan salamaik malam, salamaik bagarau, malam suntuak kabake mamak jo dunsanak, kawan-kawan sapagurauan. Dalam lingkungan salam Mak Apai, Ayah Badarun, sarato rombongan samo diagak. Baitu juo Taragak Basuo, dan selamat menempuh hidup baru kepada kedua mempelai. Lanjut dipapanjang 10 lai. gadang. Datanyo bak padi mudo, ratonyo bak padi masak. Basambah, kandak panangkapan dikit dulu. Agiah ciek dulu ka balam-balam dari Mak Kirap jo kawan-kawan sarato duduak. Salamaik bagurau samalam suntuak, kabake mamak jo dunsanak. Ka balam-balam kito lendongkan. Tadi pecandu buru babi tu yo nak. Nan kini pecandu pikek. Balam-balam kito lendongkan. Ya. Ya. Rombongan Jalan Basuo dari Akai Mana. Basambah Rp50.000 alang pabeka, kata panargaknyo dari Kanda Rajo Bagelap jo kawan-kawan dari Sungai Rangih, Siregar. Arek-arek luka manyusul. Om Jul, selamat datang. Tadi Mak Abai, Ayah Badarun, sarato rombongan Taragak Basuo, lagu di bapanjang, ulang patun cici tadi baliak, antakan ka kujainyo. Dari Mak Abai, Ayah Badarun, sarato Taragak Basuo. Di bapanjang. Dari Taragak Basuo, Ayah Badarun, sarato Mak Abai, Seren Jalan jo kawan-kawan, lagu di bapanjang 10 lai, antakan ka butianyo, Ci, cuma jan oyak bana di ateh pentas, ului ka bawah beko, pentas antah nak kuek bagai kini ko. Dari Ayah Badarun, Taragak Basuo, Mak Abai, lagu di bapanjang, tambah 10. Ya, papanjang ka lagu nan iko, papanjang jolah kandak paranggaan dari Bang Kiram, Bang Abai tadi jo kawan-kawan, dibawakan Datuak Mak Malekah di Ujuang Pantun, dari Bang Mawardi jo kawan-kawan. Lagu dipapanjang. Ya, Datuak Malekah jo kawan-kawan, samo di dalam punyo duduak, salamaik datang. Maaf, talambek juru budi manyapo. Dek kito jarang batamu, sakali-sakali basuo. Ya, rombongan Injak Limo Limo, Pak Mansur jo kawan-kawan nan baru tibo samo di dalam kito duduak. Salamaik datang, salamaik bagurau samalam suntuak. Ya, tolong pihak Sumangka, dunsanak bagurau kito lah tibo, ado Injak Limo Limo, Pak Mansur jo kawan-kawan. Tolong bawa kalua, ka dalam, agiah tampek duduak. Ya, lanjut. Saudara dari Bang Mawardi, saketek pasan ka bakeh Bang Gose. Bang Gose, lai ka malawan malam kini, nan malam tadi bunyi kabanyo, Bang Gose sajo nan punyo galanggang. Kalau nan kini, insyaallah, ambo punyo galanggang. Dari Bang Mawardi, lagu dipapanjang. Ya, Bang Gose jo kawan-kawan nan di lua, marapek kito, salamaik datang. Nan baru tibo, batujuah, salamaik datang. Maaf, kok ndak tasabuik namo ciek-ciek, ndak tibokan gala surang-surang. Lanjut. Awak semua datang, selamat datang. Duo pasan sakaligus, partamo dari Bang Mansur, sairang jalan Inyiak Limo Limo sarato rombongan. Ucapan salamaik malam, salamaik bagadang samalam suntuak, kabake mamak jo dunsanak, kawan-kawan sapagurauan. Dalam lingkungan salam Bang Mansur, Inyiak Limo Limo, dan salamat manempuh hiduik baru kepada kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang bahagia dunia dan akhirat. Dari Bang Mansur, sarato Inyiak Limo Limo. Pasan kaduo, dari Bang Mawardi, kabake Bang Bose. Bang Bose, nan balam tu lai kini maangguaknyo dah, lai masih batutur balam tu. Pasan dari rombongan Bang Mawardi, Sarapuji. Nah, tambah 20 lah lagu dari ko. Oh, santa dulu sabalun cici kantin. Dirintang dimanuah, dielokkan juru budi, dilayangkan pandangan jauah, ditukikkan pandangan dakek. Banyak bocah mani nan rancak-rancak di siko. Baiyo-iyo lah ka 5.000 papanjang lagu nan iko, dek bocah mani alias bundo kanduang. Dari Mak Abai bapasan. Lanjut. Kalau Bang Mawardi, mako di lua ajo Bang Dipa manunggu kawan dulu. Insya Allah, lah tibo kawan lah samo masuak, samo bagurau kito di dalam. Ditunggu kawan sabanta dulu. Pasan Bang Mawardi. Dari Bang Mansur saketek pasan kabake Pak Abai. Abai, kalau Abai ka bagurau, bagurau sajolah malam kini. Nan bini urang usah digaduah, usah dikijok-kijok. Kapalo beko ka bangkak-bangkak pulang. Salah karajo. Dari Bang Mansur Inyiak Limo Limo, lagu dipapanjang. Sabar dulu. Ini ya. Oke, itu pasan sekaligus. Pertama dari Inyiak Limo Limo, Pak Mansur Serem Jalan, tukang orgen, Dinda Aldo Kuncoro, oyak agak oyak malam kini saketek, antakan ka gujainyo. Pasan kaduo dari Mamak Singo Danau, ucapan salamaik malam, salamaik bagurau samalam suntuak, kabake Mamak jo dunsanak. Salam spesial untuk kedua mempelai, semoga menjadi keluarga yang bahagia dunia dan akhirat. Dari Mamak Singo Danau. Pasan katigo dari Bang Mawardi, kabake Bang Bose. Bang Bose, nan baruak tu baa kabanyo kini? Lai mamanyek, lai mamuta, karambia juo. Dari Bang Mawardi bapasan. Yo, Inyiak Kumis, rombongan nan baru tibo, Inyiak Danau, di dalam kito duduak. Salamaik bagurau samalam suntuak, mungkin Bang Mandari, Bang Dipa, jo kawan-kawan nan baru tibo. Salamaik bagurau samalam suntuak. Tolong, sinan pangka karajo nan pokok, agiah Mamak jo dunsanak kito nan baru tibo, tampek duduak. Sasudah itu, beko tikam dek Lia Solok, kandak panaragaan dari Mamak Singo Danau. Dari Mamak Singo Danau, Amelia kateh. jo kawan-kawan di malam-malam, di lagu barikuik pulo kito papanjang. Kito agiah kadak saketek silang, supayo samo lapeh kadak panaragaan. Datanyo ampek balantai papan, licinnyo ampek licin camin. Angkek kadak panaragaan barikuik Rp50.000. Ka rok-rok ini kadak panaragaan atau rok-rok ici. Kadak panaragaan dari alam babeda, sairiang jalan, Rajo Bagelang dari Sungai Rangih, kawan-kawan. Salamaik bagurau samalam suntuak, kabake mamak jo dunsanak, kawan-kawan sapagurauan. Ketek indak disabuikkan namo, gadang indak diimbaukan gala. Dalam lingkungan salam, kanai Rajo Bagelang sarato jo kawan-kawan di lagu rok-rok ini. Manyusul sasudah iko, arek-arek Lungga, ka Kicia Tuo basamo pulo. Sangka Aldo Kuncoro dari Inyiak Limo Limo, saketek pasan kabake Bang Bose. Bang Bose, iko pasan dari Ici, Inyiak disuruahnyo manyampaikan sajo. Ici manyuruah ka bawah, panggia ka siko, Bang Bose, kekasih Ici je lah. Iyolah leh. Dari Inyiak Limo Limo, Bang Mansur. Lanjut. Ucapan salamaik bagurau samalam suntuak, kabake mamak jo dunsanak, kawan-kawan sapagurauan. Ketek indak disabuik namo, gadang indak diimbaukan gala. Dalam lingkungan salam Bang Bose. Salamaik manempuh hiduik baru kepada kedua mempelai. Ici, lai kenal jo Ici jo Bang Bose. Dan Bang Bose tidak melupakan dirimu. Kaulah bulan, kaulah bintangku. Dari Bang Bose. Lanjut Ici kateh. Dari Bang Mardi, nanyo lai Ci Sana Bulai, pasan kabake Bang Bose. Kalau model iko agak kiro Bang Bose. Dapek di VIP, dapek duduak nampaknyo. Tu dapua-dapua nak denang nan ka nampak tu. Mati sajolah mintak kawan, kalau model iko. Pasan dari Bang Mardi, lagu dipapanjang. Dan nan barikuik, salamaik datang, mamak jo dunsanak, salamaik bagurau samalam suntuak. Sasidang live beko, walaupun patun sakarek, tikamlah dek cici ko baliak. Baa ndak ka kamari, Bang Bose, malam kini, Bang Mawardi. Oh, siang dan malam, mato ndak talalokkan. Dek nan kanduang cici bana nan ado di siko badendang. Takana-kana suaro cici. Lah den baka kumayan kuniang, asok mambubuang ka udaro, mancaliak Ici barambuik kuniang, raso karamuak jantuang di dado. Ka tanda Bang Bose. Ha, lanjut. Op. Santa dulu, Bang Mawardi. Mamak Pabajang ka lagu iko saketek pasan kabake Bang Bose. Oh, Bang Bose, jan sampai mabuak di angan-angan sanak kawanku. Beko kok mabuak, babayo mabuak di angan-angan. Pasan dari Bang Mawardi, Bang Diva, sarato Ijak Kupis, silang duduak. Lanjut. Hah? Sata, naiaklah cici nan kanduang ambo baliak, Putra Pajar. Cuma saketek pasan. Sabana jahek parangai dari Ijak Kumis. Sabab kan bak itu, lah disuruahnyo pulo si Bose ka muko, marusak rumah tanggo ambo ajo jo cicinyo. Pasan dari Bang Bose, sapa Irang nan duduak, Bang Mansur, Inyiak 55. Lanjut. Sudah, alhamdulillah, 7 tahun, 7 bulan, 7 minggu, 7 hari. Ampia 7 jam sabanta lai. Sagalo tujuah kapalonyo. Iyo, Bang Bose. Dipapanjang dari Bang Mawardi, Inyiak Kumis sarato Bang Diva. Oh, masih dipapanjang ka lagu iko dari Bang Mawardi. Cuma saketek pasan kabake anak dendang nan barapek. Sia anak dendang nan barapek di ateh pentas, nan lai sadang ampek tigo, alias marando. Sabab, oh, nan lah ka dicarikan bini malam kini, Bang Bose urangnyo. Kalau nan ambo, lai masih ado nan kanduang. Sia nan ampek tigo. Papanjang. Oh. Ulang baliak. Oh, dari Bang Mawardi. Lagu dipapanjang cuma ralat. Anak dendang nan di ateh pentas, nan barapek, sia nan lai ampek tigo. Sabab, oh, Bang Kadiran mancari bini bana malam kini. Kok lai ado nan ampek tigo anak dendang, ka dijadikan bini dari Bang Kudiran jo kawan-kawan. Hop. Tunggu sabanta, Bang Bose. Yo, sabana angek ati Inyiak Kumis, sabab si anjiang tadi dimandikan dek si Bose. Angek bana ati Inyiak Kumis malam kini. Pasan Bang Bose, oh. Oh, sia nan ampek tigo, Bang siaran. Oh, diulang baliak itu. Nan dicaraikan dek lakinyo, bukan dek bininyo, ah, itu ah. Anak dendang nan barapek di ateh pentas, sia nan lai ampek tigo. Sabab kan bak itu. Ado kawan nan sadang dicaraikan dek bininyo, ka maambiak anak dendang, pangganti urang nan ilang. Ah, itu ah. Papanjang, ralat. Ah, sia nan ampek tigo tu nanya. Ah, itu je ampek tigo lah. Oh, kalau siaran, kalau lah ditinggakan bini, alamaik ndak ka mangok lai pagi bisuak lai. Sabab dek urang kopah nan bajalan, dek jo palabuahan nan barangkek. Lagu dipapanjang dari Bang Wahdi, Bang Diva sarato rombongan. Lanjut, Inyiak Kumis. Kato bajawek kayo basambuik taradok tanyo nikah ka bakeh Inyiak Limo-Limo. Lansuang disambuik. Nikah, batabah, basabah, batananglah nikah. Insya Allah, sabanta lai, beko nan Bang Eki Ika pasti datang. Sabarlah dulu. Dari Inyiak Limo-Limo, Bang Mansur, sarato Bang Bosik. Op. Pesan dari Inyiak Kumis, bakipah lagu dipapanjang. Kalau nan Inyiak Danau,